Og styrer det pedwar, og gyda bod at oion i gyti yn erbyn hyn, mae Kerry Wynn sy'n cario efo. Dyna ni felly, datgan mai, pencerdd tu newydd 2011 ydi Iwan Rhys, felly ddoed i mlaen ysgoled yna i gael dy bastynu. Mi fyddwn ni'n disgwyl gan efo Iwan felly. Cywydd, ddim rei hir, gyfeithio. Yn adrodd hanes ffon, diflas iawn fydd cywydd yn adrodd bod y ffon wedi bod yn hornel rhyw stafell. Am flwyddyn gron. Felly edrychwch ymlaen flwyddyn nesaf i glywed i gywydd o a ddechrau'r noson. Fel arfer, mae'n rhyw seremoni fan hyn, mae'n rhyw gannu a rhyw blant bach yn dawnsio, ond dim ond collwrs sgwyntiad o flaen yn yma, mae'n yma iawn. Ond mae'n gwennu o leia, mae'n sy'n beth da iawn. Wyt ti eisiau dweud gair? Dwi. Maros mae'n rhaid, mae'n paratoi yn barod. Dwi'n derbyn pastwn eirig yn hapus iawn i fy nwylo. A dwi'n edrych ar ei holi.